Gum lei. Mui me lei. Mui hui nchi ra, mui hui nchi ra. Mui hui nchi ra. Mui hui nchi ra. Mui me leine pum, pum lei. Mui me lei. Lei, namai nangnui chu, hedui ’mpum maibe gu rezie chibe, Hera ne pei gaibe gu ngam ze nangnui chi ra hangge, rasam ge, lamui de lei. Namai nangnui Hera gu zina chang gu lei, nangnui sap lu ze, nangnui gu sap chi zai chi ze, hedui ’mpum lui de lei, nangnui dage rezie chibe bam ze, tâtew gaibe leine ge nangnui ngam rezie Hera ne pei gai di de lei. Rasam ge rang gai lei, nangnui kapa dibe ’ngkang ge, anui ningtau sap ra ge, na rang gai gu lei. Marka 16 gu, seu ze pakeu de sine lamui de lei. Chize, 18 ge, penui ne heneu ramme kuakchu ze bam gu zai, mâ-mâ mi je tewchat rabe dui sap sede chai ram, chi ramme ne penui je tewhezam ra mak lei. Heneu, hereu tewneume pereige penui ba di gai gu lei zai penui yi du lei, ze kacheu de lei. Namai ne nangnui dage Hera ne Jisu Khrista je baptize tewbe luage, acheu ze penui pe dage herui ka'nchibe tau gai de lei. Chipau gu reziegene bambe luigum ze pe ngam pat ze, tew keneume misongga ze tewmi ze tat ze teleu di gum ze namai nangnui dage, a gum gu rezie ibe wangchang gaibe pei Hera ne tew gaibe chang lau. Nangnui ba zie pat, nangnui acheu ze tew keneume je kelum, chai rabe dui sak bamme su chai ra ma, nang Hera chu kanlumme ziegene, chigume chang di de lei. Rezie chibe nangnui dage, nangnui ngam rezie pat ti gu de lei. Pau ziegene nangnui sam mi, num mi, nangnui ranchi ze, Le chi ze ging chi ze bam mak de lei. Mane Tingwang nam hangge, Jisu Khrista chai lu ze ringsu dai gum ze, nangnui chu acheu ze hedui gene, tei'mpum gai lu teisu gai de gu rezie ze nung dage, Hera gu rezie be wangchang de lei, kacheube chi ra. Aize rang ai da, nang kane i ne dui ne ze kelum mai ra da, acheu ze anui kelum lai de sena aigene song lu ze anui tatpat ra de lei. I ne kelum mai ra hena ri mai keu. Hallelujah, hallelujah, Tingwang tok keu de lei. Nang nuame dui kang ane kedei perei ga kahemuibe kau lei. Katenatbe kau lei, lesu nang ne nang ka'nggiabe nang gu mename chu lu nei ze. Namai aipau napoint ramme, hename, heleume hangchum rehangme hangna aime dui kang. I nang gu zena chang gu lei. Chaina ringna nang chai sui ze i, a gu cross pau ze tat ku lei kacheube. Parimba chi lu nang Khrista chai lu ze ringsu di gum ze. Namai kedei perei du, Hera nang ngam reziegene i lei ze, nnum lei kacheube. I du nang na tew gu lei kacheube penui ne chak kai lu ze nang ka aige. Namai, Hera nang suage sap kai ze, hedui kamphumme tâtew ge, nang gu ziemmena tew ka'nchibe peichang gai de lei. Hera nang ne teilung gai lau, penui keringting ge nekau, nekau ge tew ze tat ze bam leu su penui dage pei ze kakeliaube peichang ma ra. Kedei perei ge rua kanggabe peichang ma ra. Hera nang ne pheu gaibe nang gu ziemmena chang ze pei ze teilung gaibe ge, tâ kedi, kedibe penui ringting ge pei ze. Ketew keneume da tew kamibe chang ra. Kedeireige bam siabe kemuibe ram ge tat ze bam leu su pei ze kechai tewnebe ga bam ma. Hemai aize ze penui dage tâ tew gai dibe gu ngam reziegene pei ze. I ka'nsangbe, pengêudibe, ning daulakbe tâ miracle tew ze bambe, heleume rehangme peichang ze bam ma. Namai a gu melime ramme chu Khrista nang dage pei gu kai ze. Tew kaningbe heguangpeu Jisu Khrista zene, penui keringting te ze dui ze nang chu chi kamibe pei tew lu lau ze. Nang ka'nggiabe ze runne heguangpeu Jisu Khrista ne kelum kie de lei. Amen. Anui aigene sau gu da, anui chimprint tew ze kai kai heu. Mai da, mai gu, mai gu baptism gu program zane ka lui de lei. Camera su dai la lei. Lui de ye cam de lu ze. Pen bam lei la i gu lei. Cameraman, jaldi focus karo. Eso tu hai la. Ai, poning lei pung ma. Sia lei la. Gay, gay be lei ro ko.